his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Tikulandireni pa tiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri ndipo mawu amadzamva ndi mawu oyamba ochokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 21 ndime 17 kulekezera 29. Ndipo amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Dickson Kafunde kuchokera ku Likulezi Catholic Boys Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga woyera ndi monga adalembera Mateyo woyera mutu 5 ndime 43 mpaka na 48. Ndipo amene akutuwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mutu wa kusinkhasinkha kwathu lero tikuti choipa chimatsata mwini. Choipa akuluakulu chimatsata mwini. Mawu oyamba. Mawu ambuku loyamba la Mafumu. Wali Mafumu mutu 21 ndime 17 kulekeza 29. Pa nthawi yomweyo Chauta adauza Eliya wa ku Tisibe kuti, nyamuka, pita kakumane ndi Ahabu, mfumu ya ku Israeli, amene akukhala ku Samariya. Iyeyu ali ku munda wamphesa wa Naboti. Wapita kumeneko kuti akatenge mundawo kuti ukhale wake. Tsono ukamuze kuti Chauta akufufuza kuti, kodi wapha ndipo walandanso? Ukamuzenso kuti Chauta kunena kuti, pamalo amene agalu ankanyambita magazi a Naboti, pomweponso agalu adzanyambita magazi ako. Apo Ahabu adafunsa Eliya kuti, kanu andipeza, iwe mdani wanga? Kakuti, kupezani, chifukwa inuyo mwadzigulitsa ndi kukhala ngati kapolo wa zoyipa zochimwira Chauta. Tsopano Chauta kuti, ndithu ndidzakupasula, ndidzakusesa kwathunthu, ndidzawononga mwamuna aliyense wa banja lako, kapolo kapena mfulu, m'dziko la Israeli. Ndipo banja lako lidzasandutsa kuti likhale ngati banja la Yeroboamu mwana wa Nebati, ndiponso ngati banja la Basa mwana wa Ahiya. Nawenso wandikwiyitsa, chifukwa chakuti wachimwitsa anthu a ku Israeli. Tsono kunena za Yezebeli, Chauta kuti agalu adzamudya Yezebeli mkati mwa malinga a Yezieli. Munthu aliyense wa banja la Ahabu amene adzafere mu mzinda, agalu adzamudya. Ndipo aliyense wa banja limenelo wodzafera kuthengo, mbalame zamlengalenga ndizo zidzamudye. Kunena zoona, kunalibe ndi mmodzi yemwe amene adadzipereka ku zoyipa kuchimwira Chauta ngati Ahabu, amene Yezebeli mkazi wake adamukopa. Iyeyo adachita zonyansa kwambiri popembedza mafano, monga mmene ankachitira Aamori aja, amene Chauta adawachotsa pamene Aisraeli ankafika. Ahabu atamva mawu amenewo, anang'amba zovala zake, navala ziguduli.
adasala zakudya nagona pa zigudulizo, ndipo adayamba kuyenda modzichepetsa. Apo chauta adawuza Eliya wa ku Tisibe kuti, kodi waona mmene Ahabu wadzichepetsera pamaso panga? Popeza kuti wadzichepetsa pamaso panga, sindidzamlanga ndi zonse zija iyeyo ali moyo, koma ndidzalanga banja lake, kuyambira mwana wake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mutu 5 ndime 43 mpaka na 48. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti ukonde mnzako ndi kudana ndi mdani wako. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Mukatero mudzakhaladi ana a Atate anu amene ali kumwamba, paja iwo amawalisa dzuwa lawo pa anthu abwino ndi pa anthu oyipa omwe, ndipo amagwetsera mvula anthu olungama ndi osalungama omwe. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungalandire mphoto yanji? Kodi suja ngakhale okhomesa msonkho amachita chimodzimodzi? Ndipo ngati mupatsa moni abale anu okha, mwachitapo chiyani pamenepo choposa ena? Kodi suja ngakhale akunja amachita chimodzimodzi? N'chifukwa chake, monga Atate anu akumwamba ali abwino kotheratu, inunso mukhale abwino kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, tanena kuti mutu wa kusinkhasinkha kwathu lero mawu a Mulungu amene mpingo watipatsa ndi kuti choyipa chimatsata mwini. Choyipa chimatsata mwini. Tidziwe kuti ngakhale tioneke opambana pamene tachita choyipa, pamene tachitira wina choyipa, tioneke okhoza pamene tachitira wina choyipa, tidziwe kuti choyipa chilichonse chimene tinchitira munthu wina aliyense chimadzabwereranso. N'chifukwa chake akuluakulu athu, makolo athu ananena choyipa chimatsata mwini. Patalike pafupike, choyipa chimadzakubwerera. Komanso ndi chimodzimodzi ndi chabwino chomwe. Ndi chimodzimodzi. Chabwino chilichonse chimene ifeyo timamuchitira munthu chimadzazunguliranso ndi kutibwereranso ife. Ndiye pa Chingerezi tinganene kuti the choice is yours. The choice is yours. Ndiye kuti chisankhocho ndi chanu. Munja nthawi zina timanenera tikamapita kukavota kuti ayi voti ili mumtima, voti ili mumtima. Eya, chisankhocho ndi chanu. Kuti musankhe kumachitira anthu ena zoyipa zimene zidzakubwererani. Musankhe kumachitira anthu ena zabwino zimenenso zidzakubwererani. Tikupitiriza kuwerenga mawu amene tinawerenganso dzulo lolemba ochokera m'buku la Mafumu, nkhani ya mfumu Ahabu ndi mkazi wake Yezebeli. Ochita kafukufuku wa Baibulo amatifotokozera kuti
pa ulamuliro wa Ahabu, komanso mokankhidwa ndi mokakamizidwa kuchita zinthu zoyipa ndi mkazi wake Yezebeli, unali ulamuliro woyipitsitsa kwambiri mu mbiri ya ana a Israeli. Komanso ngakhale malemba oyera omwe amatiuza choncho. Ndiye tinamva dzulo kuti Ahabu anafuna kulanda munda wa Naboti, koma Naboti atakaniza, iye anapsa mtima nkukwiya. Koma mkazi wake Yezebeli anati, munanga musadandaule, ndikupatsani chimene inuyo mukufuna mu mtima mwanu. Ndipo anachita chotheka kulemba aganyu, kuapatsa ndalama mpaka na kumupha Naboti wosalakwa, Naboti wosauka, ndi kumulanda munda wake. Ndiye lero tikumva tsopano Mulungu akumpempha mneneri Eliya wa ku Tisibe kuti, nyamuka, pita ukakumane ndi Ahabu mfumu ya ku Israeli, amene akukhala ku Samariya. Wapita kwa Naboti kuti akatenge mundawo kuti ukhale wake. Tsono ukamuuze kuti chauta akukufunsa kuti, kodi wapha ndipo walandanso? Ahabu anachita zinthu ziwiri: kupha Naboti wosachimwa, komanso kulandanso mundaso wa munthu wosauka. Chabwino, mutu wathu uja umene tausankha kuti utithandize kusinkhasinkha mawu alero, tsiku lachiwiri pa Mulungu wa 11 mu nyengo ya chipembedzo, akuti choyipa chitsata mwini. Tikuatenga makamaka tsopano pa zotsatira za zimene Ahabu ndi mkazi wake Yezebeli anamuchitira Naboti wosalakwa. Ndiye timve mawu a Mulungu atilankhule. Chauta akunena kuti, pamalo amene agalu ankanyambita magazi a Naboti, pomweponso agalu adzanyambita magazi ako. Malipiro ake ndi amenewo. Tikamachitira anthu ena zoyipa, ifeyo nkumasangalala, ndathana naye, ndamunyeketsa, amati atani. Ngati tikukumbukira dzulo lija mmene tinawerenga mawu oyambawa, anthu aja analipiridwa aja. Dzulo ngati mukumbukira mutu wache timati, ndalama ikayankhula chilungamo chimakhala chete, koma kuti chilungamocho chimakhala chete mpaka muyaya? Ayi, ndiye si Mulungu wathu ameneyo, si Mulungu wathu amene. Chilungamo chimenecho chimazafwampuka ngati nsampha, chimazafwampuka ndipo chimatulutsa ukali wake. Ndiye ngati mukukumbukira dzulo lija, anthu aja atamupha Naboti pokapereka malipoti monyadira, tinamva akunena kuti kwa Yezebeli, mayi woyipa mtima kwambiri, mayi woyipa mtima kwambiri. Tikupempheni inu azimayi, chonde muzipemphera kuti musakhale ndi mtima wa mfumukazi Yezebeli. Anati chani anthu aja? Naboti uja takonza muti wafa. Munyadira zimenezozo? Naboti uja takonza muti wafa. Ndiye tikuti choyipa chimatsata mwini. Eliya akumuuza mfumu Ahabu kuti pamene agalu ananyambita magazi a Naboti mutamupha wopanda chifukwa, pomweponso adzanyambitaso magazi anu, pomweponso adzanyambitaso magazi anu. Nanga Yezebeli chimozimozi. Tsono chauta akuti za Yezebeli, chauta akuti agalu adzamudya Yezebeli
mkati mwa malinga a Yezreeli. Ndi zimenezo abale, ndi zimenezo abale. Tikamachitira anthu ena zoyipa, nkumanyadira kuti ndakonza iwo aja, ndathana nawo, amati atani, tidziwe kuti Mulungu akuona. Mulungu akuona. Ndipo imafika nthawi imene Mulungu amatikwapula. Kuti kwapulatu kwamenyera nkhondo aja, kaya anamwalira, kaya anachosedwa ntchito, kaya ali pa mavuto tsopano, kaya banja lawo linatha, kaya utumiki wawo basi wawonongeka, tidziwe kuti Mulungu amaona. Ndipo imafika nthawi imene Mulunguyo amatikwapula. Uthenga Wabwino akutiphunzitsa kuti tizikonda adani athu ndi kumapempherera, chinthuso chimene chili chovuta kwambiri, chosoweka chaulere. Kuti munthu wakuthesera banja lako, munthu wakunamizira china chake, munthu wakuonongera mbiri yako, iweyo nkumpempherera. Osati kumpempherera kuti achite ngozi kapena amwalire, koma kumpempherera kuti Mulungu atembenuze mtima wake. Ndiye akuti tiziwakhululukira amene amatichitira zoyipa. Chifukwa ngati sitiwakhululukira, tikusiyana bwanji ndi anthu akunja? Tikusiyana bwanji ndi anthu osapemphera? Ifeyo Akhristu tionetse kuti ifeyo ndife anthu amene sitifuna kubweza choyipa kwa choyipa. Ndipo mphunzitsi wathu wamkulu pa nkhani imene iyo ndi Ambuye Yesu, amene pa mtanda paja akumwalira ananena kuti mwakhululukire chifukwa sakudziwa zimene akuchita. Nditsirize kusinkhasinkha kwathuku ndi mawu amene Papa Francisco anadzalankhula mu chaka chija, chaka cha chifundo cha Mulungu. Anadzalankhula kunena kuti tiziwa pempherera amene amadana nafe, amene amatizunza, komanso tisayiwale inuyo ndi ine aliponso anthu ena amene ife timawada, aliponso anthu ena amene ife timazunza. Ndiye tiziwapemphereranso amene ifeyo timawada, tiziwapemphereranso amene ifeyo timawazunza. Choncho zikugwirizana kuti tisabwezere choyipa kwa choyipa, ndipo tiziwapempherera iwo amene amatizunza, komanso ifenso tisayiwale kuwapempherera amene ifeyo timawada, kuwapempherera amene ifeyo timawazunza. Mgwazo wathu lero ndi omwewo. Tidziwe kuti choyipa chimatsata mwini. Choyipa chilichonse chimene ife timpangira wina, imafika nthawi imene Mulungu amatikwapula. Ndipo tisabwezere choyipa kwa choyipa. Amen. Ndimakupatsirani kusinkhasinkha kumeneku ndine Bambo Joseph Kimu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Chauta azitamandika nthawi zonse. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing.